Hola pues amigos, aquí tú, Gamer. Y ya me estoy cansando un poco de hacer esta presentación porque llevo como 5 veces que hago la presentación, básicamente porque en el video anterior me equivoqué unas 2 veces y en este video ya es la segunda vez porque se me cayó la cámara, ¿no? Entonces bueno, para nuestra fortuna no está dañada la cámara, pero bueno, hoy vamos a hacer un video también de fuego, pero este es un poco más masivo, pero obviamente no es impermeable, ¿no? Es lo malo. Y bueno, lo que vamos a necesitar es papel de baño, algodón, cerillos, nomás con uno nos hace falta, con uno está bien. Y un material un poquito difícil de conseguir, que es cuando pides algo por internet, pues te viene con esas cositas, tiene que ser un poco frágil lo que habéis pedido, y te vienen estas cositas. Pero bueno, igual la pueden conseguir. Yo sinceramente la conseguí así de puro churro. Pero bueno, lo que vamos a necesitar es cortar solo un cuadro. Vamos a quitar este sobre de papel de baño. Un cuadrito, solo un cuadrito. Luego con muy poquito de esto, más o menos así, pero obviamente vamos a hacerlo menos así, separándolo un poco, ¿sí? Más o menos así. Ponemos esto, lo envolvemos como si fuera un churrito, doblamos esto así, esto otro así, y lo dejamos así. Agarramos un cerillo y tratamos de atravesarlo así, luego hacemos más o menos así para que se quede bien, por así decirlo, cerrado, así bien cerrado, y ya, así de simple. Ahora, dos formas de encenderlo: una pues, rascando. Vamos a poner aquí nuestro lugar de pruebas de fuego. Una es rascando el cerillo y otra es con un encendedor, claro. Y bueno, vamos a ponerlo más o menos ahí. Vamos a prenderlo así rápido. Esa es una forma rápida de hacer fuego. No van a ver aquí el cerillo se empieza a prenderse. Y cuando llega el papel de baño, todo va a empezar. Obviamente con el papel de baño pues ya hace algo de fuego. Pero con el material este que les digo, no sé por qué, se enciende bastante. Y bueno, ahí vamos a ver. Bueno, fue un pequeño fail, se nos apagó. Pequeño fail, claro, ¿sabes? Hay quien... Vamos a prenderlo directamente así. Bueno, ahí ya podemos ver que ya empezó. Un pequeño fail, a que no le pase. Todos los humanos fallan. Pero bueno, ya empezamos, que ya podemos ver que empieza el fuego. Luego se va encendiendo más y más. Y ahí podemos ver que ya nos duró bastante el fuego. No, me estoy quedando callado para que, no sé, para que podamos observar. Podemos ver que ya duró bastante el fuego. Y si soplamos, pues puede que se prenda más así. Ay, madre de los ojos. Ay, demonios. Bueno, sí. O con un papel así. ¿Sí? Bueno, ya, y si le ponemos menos papel puede que se encienda más. No me pregunten. ¡Oh, se la hay! ¿En serio otra vez? Bueno, ya no voy a reiniciar el video. Ya se queda ahí. O directamente podemos hacer la forma más fácil, que es con... ¿dónde están los cerillos? Y vamos a agarrar aquí, vamos a poner el cerillo aquí. Directamente aquí. A ver, aquí el cerillo. Lo prendemos, vamos a alejarlo un poco más.
Lo ponemos aquí, así para que no se apague. Y aquí ya vamos a poder observar cuál es el efecto de este material, que es que se prende bastante. Y si no se prende bastante, pues va a aguantar el fuego por mucho tiempo. Vamos, que esto con este material va a sobrar para hacer una fogata, pero de sobra, yo diría que de sobra. Porque miren, ya lleva, bueno, no bastante tiempo, pero ya lleva algo de tiempo prendido y sigue prendido. Y aparte es que mantiene el fuego a un nivel considerable. Y bueno, estas fueron nuestras otras formas de hacer fuego. Ahí vamos a esperar que se apague. Que vaya que se tardan en apagarse. No, bueno. Bueno, a ver si ya se apagó. Vamos a ver si podemos prender esto otra vez. Vamos a prender esto otra vez para hacer la despedida. Y bueno, esto fue todo por hoy. Básicamente porque ya subí un video hace unos minutos, o no sé. No sé hace cuánto tiempo, básicamente porque ya es como la tercera vez que intento esto. Y bueno, básicamente por eso no sé a cuánto exactamente he hecho el video. Pero bueno, esto ha sido todo por hoy. Me despido, así como se nos quemó esto. Y bueno, nos vemos en otro video. Chao, chao. Espera. Que acuérdense de dejar los 5 likes y seguimos con la serie de supervivencia. Y puede que haga una serie de armas, obviamente si seguimos con los 5 likes. Y bueno, nos vemos luego. Bye bye.